속고 지니 하버 지니 사손이야 저거 부바그라고 사이동렛 부바가라 보수군수 government 보시내고 뭐를 비우면 되지 뭐라 바보노 Patal si Koy Lebong, ano bisa, waro ko sa buyabong. Sekarang pelawa jatono hambai ang sikon sa video klayani sekarang video hangke amahai salni sal tham sekarang sini Maharaja Bosamani kok separate state ni matlab Greater Tripura ni matlab unka separate state ni samani kok tei o kok thaisano bar sawi sana Biswas khlai angke abo mungsa phano khlainani kokri hini bubagra sak abo kok purapuri kubui kok ya TPF Tripura Hastewo Jefro Tripura Matha asaya ko sakangna Jefro Maharaja bubagra yapri rokha afroni simi TPF puila Biswas khlai rakha Jefro bo thansa hanai ringkha jeng loga logana thangkha tini bono jeng biswas khlaimani bangaiनो 7 tarik December Demsarao sini TPF ni party office o TPF ni bana baitei Tripura Matha ni bana ke thansa ke kailai tongkha biswas khlaimani bai phiaba aro Tripura Matha ni borok rok boni sak rok no borok ni no election commission ni thani complain rawi abo rosarai khibika teibo jeng bubagra no biswas khlaimani bai bono jeng borom khlaiwi sini bena raboni mangpli thepawi samung tang thangnai hinai wansokmani afrobo boni sak bai thengno sakha ang Tripura Matha ni chairman si ang alada party aboni bagai nirau ani mangpili no ta thepadi hai hinai sakha teibo sapio kha nainai di jeng bono poito khlaimani bai biswas khlaimani bai jeng 22 ta asok thai nomination rajagwo bono biswas khlaiwi 17 ta sawi nakha ke bubagra tei bomo hai biswas ni kok saitong jeng biswas khlaiwi chini sak ni je tongkrei bukhrai rosok kha tini thansa hanai poito chalai biswas khlailai Maharani chela gangwo Tripura Matha bai TPF khlaiwi dur to dur awareness khlailai tongmani jagrao bo khoroksa Tripura Matha ni borok no call khlaiwi mana khlai rohakha jotono bubagra call khlaiwi hnai khatung jalaiwi loud speaker roi khana laikha phiaba khana laimani yagulo borok rok malang jalaijak wana jak laikha tei joto pisar piring ongoi dur to dur program khlailaimani rok cancel ongoi thangkha hingke bubagra tei bomo hai biswas ni kok saitong abo jeng kaham ke wansok thai tongo teibo aro kisisa kok thepanan musuo biswas ni kok salaisina hingke commitment ni kok bu phaiwo bubagra bai jeng agreement khlailaiwi o 5 ta seat no nang nasidi hnai ramani poraibo bo kaisa phano yakarya TPF bebak no yakarai rokha biswas khlaimani bai thansano hamjakmani bai phiaba botabok saitongo biswas khlaiya hnai Tripura sati lorai khaiwi keboni phaidang ya fatar hani phainero ni phaidang nai hnai saka aw kubui kok aba belai ke kubui kok jeng thansang yangke borok phaidang nai haipano jeng TPF rok tabok jara illegal immigrant no thansa ongoi faida khlaiya kho tomani ke nirok tabok thansa ongoi borok no faida khlai tongo bahai ke jaga jaga o nainai di kwbangma panchayat o wansa chairman member aborok bai ke borok phanman yade abono ke nung nuk yade nin Tripura Matha ni borok rok member chairman songoi wansa no khwtung baglai tongmani abo kheki borok no phan rwmani klai yade ani sungmung getei kaisa kok bosaka jeng Greater Tripura manke Assam Arunachal Nagaland Mizoram indigenous people joto khushi nai
Aw kusi ngai borok ni kuno loss krei kusi ngai loss sabani ke Tiprasani Udaipur Agartala Dharmanagar Teliamora bebag no yakari rabai sinai sing Tiprasa area na tei Greater Triplaland sanamai khagui na sinai gara Tiprasa no dukhong thai aro Mizoram ni borok tomani bangi dukhong nai aro Nagaland ni borok tomani bangi dukhong nai Arunachal sono sadi nironi aro Hajong bai Chakma no khaksa bagi radi hinke por khushi deng nai dukho deng nai bo sai tongkha je aro Tiprasa ro Greater Triplaland bagi dukhong ai cheng dukhong kubui kok tomage sini hano sing khaksa illegal immigrant na bagna ni kok nung sai tongkha aboni bagi cheng dukhong aro Assam ni borok dukhong ya abo 100% kubui gitei kaisa kok sapi okha ang mebar no bo hamjago patal no bo hamjago ador khlai kenin hamjak mani praman radi nung bahai ke hamjak ka praman khai na hamjak mani proof khlai di nung bahai ke hamjak tip pramo thawo starting pro ke bukrei madhav bario jefro se ni again so khorang ti salaibu hajar tpf ni borok thangai support khlai lekha amaki বিশ্বাস khlaiwi tipramo thabai thansa ke hamjak ingmani yadeba aboni bagai ang sao nung patal no hamjago mebar no hamjago unke aboni proof khlaidi nung hamjake patal ni bangai nung tama khlaika mebar ni bangai nung tama khlaika aboni proof khlaidi nono biswas khlaimani proof ang khlai rokha jeng tei nono biswas khlailia tamani ke jeng nini hamjak mani praman kisafano manya nung jono suklaka kaklaka nung jono botharka biswas khlaiwi jeng 22 ta asok thayo 17 ta asok thaya kari rokha phiaba nung hamjagei o 5 ta seat no nung patal kaina no hamjak khangke o 5 ta seat no nung tamani bangai yakari roya aboni jawab nung mafirok nai ang tei ko kabang saya ani kok samani saya tuya tongke jotono nakar baijadi asuk kok sawin ang mathaka jotono kolombaika hambai